Buenos días mis campeones, estamos en la semana 11. El tema a trabajar de esta semana es nos comunicamos sin hablar. Para esto vamos a realizar un juego, pero antes de realizar el juego vamos a hacer un previo calentamiento de nuestras articulaciones. Vamos a empezar primero con el cuello, los brazos, la cintura y los pies. Empezamos primero con el cuellito, hacemos a cada lado círculos. Primero empezamos con la derecha, 1, 2, 3, 4 y 5. Ahora nos toca el lado izquierdo, 1, 2, 3, 4 y 5. Ahora vamos con los dos brazos. Juntamos nuestros dos bracitos y hacemos hacia el lado de delante 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ahora vamos hacia atrás. 1, 2, 3, 4, 5. Ahora nos toca la cintura. Hacemos círculo derecha. 1, 2, 3, 4, 5. Ahora nos toca el lado izquierdo. 1, 2, 3, 4 y 5. Ahora pasamos con los pies. Pie derecho, hacia afuera, 1, 2, 3, 4 y 5, hacia adentro, 1, 2, 3, 4 y 5. Ahora vamos al lado izquierdo, hacia afuera, 1, 2, 3, 4 y 5 y hacia adentro, 1, 2, 3, 4 y 5. Bien, ahora vamos a pasar a hacer el juego. Para esto vamos a empezar con la primera variable, que vendría a ser trabajar de dos personas con un solo globo. La segunda variable se va a trabajar con dos globos con dos personas. Ya. Pasamos con la primera variable. Sí, está bien. Ahora vamos a pasar con los dos globos, que vendría a ser la segunda variable. Venga ya. Ya, espera, aguanta. Ya. Agarra los dos. Ya. Ahora les toca a ustedes. Ay,